Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ҿыц Инал Арӡынбеи аколлективи еибадырит. Гәылрыԥшь араион аҿы ахашәалазы 10-мзтәи адҵақәа 101% рыла инагӡоуп, адгьыл азы 194,90% рыла. Ахәыҷы жәларбжьаратәи имш аламҭалаз ахықәкыла абиԥара еиҵбыра рыцхыраара знапы алаку агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥысит. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ҿыц Инал Арӡынбеи аколлективи еибадырит. Уаанӡа адәныҟатәи аусқәа рминистрс иҟаз Даур Ақаҩба аус иуан ари аусбарҭаҿы 2016 шықәса раахыс. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Даур Ақаҩба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит имҩаԥигаз аусуразы. Анаҩс агәыӷра ааирԥшит анапхгаҩ ҿыци аколлективи русураҿы агәреибагара аадырԥшып ҳәа. Иара убри алагьы ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рыӡбараҿы алҵшәа бзиақәа ҟалап ҳәа. Даур Ақаҩба иколлегацәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Инал Арӡынба изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба атәыла ахада иҭабуп ҳәа ахиҳәааит ирҭаз агәрагара, агәыӷрагьы ааирԥшит адәныҟатәи аполитика аганахьала аҭагылазаашьа шыуадаҩугьы алҵшәа бзиақәа раарԥшра рыкәшап ҳәа. Хотел бы, Даур Вадимович, вас поблагодарить за нашу совместную работу, за этот этап совместной работы. Дальше будет другой этап совместной работы. Я рассчитываю на то, что он будет ещё более продуктивным. Все те задачи, которые выполнялись за весь этот период, это всё благодаря слаженным действиям всего коллектива министерства. Здесь молодой коллектив, молодой, дружелюбный и, самое главное, профессиональный коллектив. И хочу со своей стороны пожелать успехов новому министру, потому что задачи стоят очень сложные, многотрудные, но уверен, что они все будут решаться. В свою очередь хотел бы вас поздравить. Вот, работаете пока на приём, смотрите, значит, ознакомливаетесь с документами, спешить с выводами, с оценками не надо, коллектив хороший, очень много молодых людей, поэтому рассчитываю на то, что всё будет очень правильно, работа должна быть продолжена. Прежде всего хочу поблагодарить президента Абхазии за доверие. Хочу поблагодарить Даура Вадимовича за те серьёзные проекты, которые были реализованы во благо нашего народа. Современная международная обстановка достаточно сложная, она требует, конечно, максимальной результативности. Я очень надеюсь на продуктивную, серьёзную работу вместе с вами и горжусь тем, что вместе с вами буду защищать и продвигать интересы Абхазии. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Гәылрыԥшь араион даҭааит. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акатран ахьықәырҵаз араион ақыҭамҩақәа гәеиҭеит. Иара убасгьы дахәаԥшны ибеит Доуп ақыҭеи Каци ақыҭеи еимаздо амҩаду аҟны аӡиас иарбгаз ацҳа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Анаҩс имҩаԥгаз араион актив реизара далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Гәылрыԥшь араион Доуп ақыҭеи Каци қыҭеи рыбжьара ихыз ацҳа бганы иацсуаз акәара иҭаҳаит. Ари аӡиас хәыҷы амш цәгьақәа рышьҭахь ишьҭыҵуеит. Уи иахҟьаноуп ацҳа зыбгазгьы. Уажәы аамҭала ақыҭан инхоз аӡә ихарџьала автомашьынақәа ахьықәсуа ацҳа ҟаиҵеит, аха аду еиҭашьақәыргылатәуп. Иара ацҳагьы иӷәӷәашәа иҟан. Знык-ҩынтә иҟарҵахьан, абра ацхыраарақәа ҭан. Уи абра иҭагьежьны, ашьапы аҵнаӡәӡәаан, абрахь иканажьит, мамзар ус аиуратә иҟаӡамызт. Қыҭаҟны инхо аҷкәын иара ибзоурала, нас атехникагьы деиқәшәоуп, абри ацҳа времянка ҳәа изышьҭоу, абри ацҳа ижәбо, инапала иҟаиҵеит ҩымшыла. Ари Кәыдри иаҿыҵны иаауоу, Кәыдри иалалоу? Мамоу, Кәыдри иалалоит. Иара хазы иаауеит. Хазы иаауеит. Ахыҵхырҭа хазы иамоуп. Анаҩс Аслан Бжьаниа аҳабла Гәылрыԥшь даҭааит. Араҟа аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны амҩаду акатран ықәҵоуп. Ҩышықәса раԥхьа абри амҩаҟын амашьынала аиасра акәым, аныҟәара цәгьан, убриаҟара иуадаҩын. Иара уаанӡатәи акатран иқәыз, уи нас қыҭа мҩазҭгьы акы ықәушьуан, уаанӡатәи акатран иқәыз убыс иԥнаҽҽит, ну, шьапыла уаниасуаз уҭаҳауан. Акаҭран убасгьы иқәҵоуп амшын ахықә ахь узго акурорттә мҩаду. Аслан Бжьаниа арҭ амҩадуқәа дырнысны, асовет аамҭазы ашәҟәыҩҩцәеи аҟазара аусзуҩцәеи аԥсшьарҭа ҩнқәа ахьрымаз аҭыԥ даҭааит. Аратәи аԥсабара иара убас амшын убла хыркуеит. Аԥсны Ахада иҳәеит ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа рҿы аԥсшьарҭақәа рыдгылара аҭахны ишыҟоу. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟазаара аамҭа иалагӡан Аслан Бжьаниа даҭааит Агәӡератәи аџьармыкьа. Ари аҭыԥ аҿы ихәаахәҭуа ауадаҩра рызцәырымҵырц азы араион анапхгара еиҿыркааз аусқәа маҷӡам. Абра ԥсыхәа амазар рҳәеит, амашьынақәа ҳзыргылом, ҳазтәом, ҳазгылом, хәыҷык иҳарԥшӡар ҳҭахуп рҳәан, дара инвестпрограмма ианӡамызт, ҳаргьы аԥара ҳамамызт, аха ҳрыҳәан, уалла иҟаҳҵаз усуп, аха уал злаҳшәаша ҳамоуп, ҳақәгәыӷуеит, иааиуа ашықәсаан ауалгьы ҳшәоит. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Миасникова ақыҭа ашҟа уназго амҩаду акаҭран ықәҵоуп. Ари аҭыԥ даҭааит аҳәынҭқарра ахада. Амҩаду зегьы ҟаҵоуп уҳәар алшоит, аха адгьыл ахьҳәаӡо 200 метра уажәы иааныжьуп, избанзар, аҟәара арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥгатәуп. Амҩа аҟаҵара иааиуа ашықәс акәын изырбаз, аха адепутат иҟны инеин, анхацәа зегьы, Саид Харазиа ҳдоуп адепутат, Саид Харазиа аҳәара ҟаиҵеит аиҳаб иҟын, УКСА рҟын, насгьы подрядная организациа ҳазышьҭоу рҟны аҳәара ҟаиҵан, уи сысҟынгьы иҟан, иҳаҳәон, уи ақыҭақәа зегьы ус иаҳәоит. Абра аинвестпрограмма сынтәа иарбам амҩақәа хԥа ҟаҳҵеит. Мясниковаа рымҩа ҟаҳҵеит, Заречная ҳәа зыхьӡу амҩа ҟаҳҵеит, Морская амҩа ҟаҳҵеит. Кәыдрытәи аиҩхаа ашҟа узго амҩаду ахьы ахакуа инаркны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акаҭран ықәҵоуп. Атәыла ахада ари аҭыԥ даҭааны имҩаԥгаз аусурақәа ахәшьара бзиа риҭеит. Аԥшьашаҽны имҩаԥысит араион актив реизара. Уи далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аизараҿы ажәахә ҟазҵаз араион ахада Аслан Бараҭелиа иҳәеит, жәамзтәи адҵақәа ахашәалазы ишынагӡоу 101 процент рыла. Адгьыл азы ашәахтә аизгаразы адҵа нагӡоуп 190 процент рыла. Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, араион абиуџьет усхк аҿы аус зуа руалафахәы аганахьала ауал рықәӡам. Араион аҟны имаҷӡам ацитрус цәырқәа ахьырааӡо анхамҩақәа. Аҽаҩра аганахьала дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Убри аан иазгәеиҭеит, ақыҭанхамҩа аминистрра еиҿнакааз апроектқәа жәба араион аҟны аус шыруа. Аслан Бараҭелиа иҳәеит, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Агәӡера аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра аӡыржәтәла ишеиқәыршәо. Ари апроект иазоужьын 100 миллион мааҭ. Сынтәа амшцәгьа иахҟьаны араион ауааԥсыра аԥхасҭа роуит. Анхарҭақәа реиҭашьақәыргыларазы атәыла ахада ирезервтә фонд аҟнытә ирзоужьын 3 миллион мааҭ. Афымцанхамҩа азҵаара далацәажәо Аслан Бараҭелиа иҳәеит уи ахәԥсазы еизырго аԥара ахыԥхьаӡара шмаҷу. Акриптовалиута ҟаҵага амыругақәа Зинда русура аанкыларазы амилициа аусзуҩцәа ауааԥсыра ирымырххьеит 1815 цыра. Ажәахә анаҩс актив реизараҿы ицәажәаз атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, сынтәа аамҭа шыуадаҩызгьы, атуризм аганахьала аусура бзиан ишеиҿкааз. Убри аан иазгәеиҭеит араион аԥсҭазаара ареспублика анапхгара еснагь ишазҿлымҳау. Ареспубликатә биуџьет аҟынтә араион иазоужьын 100 миллион мааҭ. Иҳәеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны араион аҿы иҟаҵоу шмаҷым. В инвестпрограмме 2020-2021 годов на Гульрипшский район предусмотрено 431 миллион рублей. Хотел бы ваше внимание обратить на то, что, например, эта инвестпрограмма была составлена таким образом, что 2020, 21, 22 год на Гальский район не предусмотрен ни один рубль. Я надеюсь, вы правильно понимаете, к чему я это всё говорю. О том, что в районе есть потенциал. Конечно, в районе есть потенциал. Прежде всего, человеческий потенциал. А второй потенциал — очень хорошая география. Третий потенциал — прибрежная уникальная полоса. Как этим потенциалом пользоваться? Вопрос в этом. Вот заработная плата учителей, врачей, она с точки зрения, скажем так, если сравнивать даже с какими-то регионами Российской Федерации, вроде бы как неплохая. Но на самом деле она могла бы быть значительно больше, если могли бы мы задействовать свой потенциал. Аслан Бжьаниа убасгьы иазгәеиҭеит араион дгьылла ишбеиоу, иара иқәынхо аусура мап шацәырымкуа, убри аҟынтә аԥеиԥш змоу апроектқәа аус рыдулара аҭахны ишыҟоу. Ари азҵаара иазхәыцуазароуп араиони ақыҭақәеи рнапхгаҩцәа. Афымцалашара ахархәаразы ахәԥса аизгара аус аҿы иҟоу аиҵахарақәа риашатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Ари аус аҟны аҭакԥхықәра рыдуп ақыҭақәа реиҳабацәа. Иара убасгьы аҭыԥантәи амчрақәа азхәыцроуп араион аҟны атуризм арҿиара азҵаара, уи азы аҭагылазаашьақәа зегьы ыҟоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Ачымазара ҿкаԥырҟәҟәааразы атәыла анапхгара ирылшоз зегь аҟаҵара иаҿуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Первое, на что хочу обратить внимание, это вопросы здравоохранения. Вот проблема, связанная с ковидом. А эту проблему мы решаем, на эту проблему государство тратит сотни миллионов рублей. Именно сотни миллионов рублей, мы подходим к цифре 1 миллиард. Если считать не только государственные деньги, деньги международных организаций, друзей и так далее. Сейчас мы получили вакцину. Я хотел бы вас проинформировать о том, что мы будем принимать решение, в соответствии с которым будет обязательно вакцинация определённых категорий граждан. Учителя, врачи, это те, кто постоянно, значит, контактирует. Это в обязательном порядке под карандаш. Аизара ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахада актив реизара иалахәыз рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 10 мз ирылагӡаны Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит 415 185-ҩык. Анаплакы иаланагалаз ахашәалах 76 миллион мааҭ артәеит. Абри атәы иалацәажәон аԥыза-министр Александр Анқәаби Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Беслан Ԥандариеи реиԥылараҿы. Аҳаԥы анапхгара аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵеит аекскурсиатә билеҭқәа рыхәԥса ашьҭыхразы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Афон ақалақь ахада инапы ианиҵеит аҳаԥы анапхгареи дареи ажәалагалақәа аздырхиаразы. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа ари аҭыԥ акәша-мыкәша арҽеиразы. Спутник V алаҵа аҟаҵара иалагеит ҳтәылаҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр аилатәара мҩаԥигеит ареспублика ахәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа алархәны. Уи аҟны зҵаара хадас иқәгылан атәыла ауааԥсыра аҿкчымазара рацәыхьчаразы алаҵа аҟаҵара. Едуард Быҭәба изеиҭеирҳәеит алаҵа ахьыҟарҵо апунктқәа зегьы уаанӡеиԥш аус шыруа, Пицундагьы иаартхоит алаҵаҟаҵарҭатә ҭыԥ. Араионқәа рахь авакцина нагахоит есыҽны акәымкәа, ԥыҭраамҭак ирызхаша. Ԥахьа ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа алаҵазы Аҟәаҟа аара рықәшәозҭгьы, уажәы аҭыԥ аҟны иахәҭоу анормақәа рыла авакцина ҵәахызаауеит. Уи азы агәабзиарахьчара аминистрра араион хәышәтәырҭақәа иахәҭоу архьшәашәагақәа рыла еиқәнаршәеит. Убасгьы еиқәдыргылеит агенераторқәа алашара анеиԥҟьо азы. Аилатәара аҟны иазгәаҭан Спутник Лайт алаҵаҟаҵара шаанкылахо. Иаанханы иҟоу 500 доза шьҭхоит, ҩ-компонентк рыла ишьақәгылоу Спутник V ҟазҵахьоу рахь авакцинациа аҩбатәи аетап аҟаҵараз. Аилатәараҿы убасгьы асертификатқәеи ақьуар-кодқәеи рыҭара азҵаара иалацәажәеит. Атәылауаа алогини апароли зну SMS шәҟәы ззымнеиз адҵаалар ахәҭоуп алаҵа ахьыҟарҵаз аҭыԥ ахь. Ставропольтәи аепидемиологцәа Аԥсны акоронавирустә ԥҿказы аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит. Урыстәылатәи аспециалистцәа излазгәарҭо ала, Урыстәыла Аладатәи, иара убас Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округқәа рҿы аепидемиатә ҭагылазаашьа иаҳа иҭышәынтәалеит. Ареспубликаҿы акәзар, процентқәак илаҟәит ачымазцәа рхыԥхьаӡара. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик излазгәалҭаз ала, алаҵа аҟаҵара зҭаху рхыԥхьаӡара акыр еиҳахеит. Уажәы алаҵа аҟаҵарҭа ҭыԥқәак рҿы иҟоуп, иара убас аимҳәа-чымазаразы авакцина Гриппол Плюс. Арҭ авакцинақәа рыҩбагьы еицыҟаҳҵар, иҳахьчоит ҳхы, ҳгәабзиара, азгәалҭеит Скорик. Ставропольтәи аспециалистцәа атәыла аҩныҵҟа аепидемиатә ҭагылазаашьа иацклаԥшлоит декабрнӡа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аԥҵара 18 рзы усутә визитла Москва даҭаауеит. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрраҿы аиԥыларақәа мҩаԥигараны дыҟоуп. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла атуризм азы афедералтә маҵзура ахадеи Москва аилибакааразы амеморандум рнапы аҵарҩуеит. Аиԥылара далахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба. Аԥсни Урыстәылеи атуризм азы русбарҭақәа рнапхгаҩцәа азҿлымҳара арҭеит ари аусхкаҿы аусеицуреи аимадарақәа анаҩстәи реихаҳареи ирыдҳәалаз азҵаатәқәа. Иаҳхысыз акурорттә сезон аихшьаалақәа рыла Аԥсны рыԥсы ршьеит ҩ-миллионҩык инарзынаԥшуа Урыстәыла ауааԥсыра. Иара убас рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, Аԥсны атәылауаагьы ԥсшьара ҳәа Урыстәыла алырхуеит. Абарҭқәа атуризм азы аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рыбжьара ицәырҵуа азҵаарақәа рҳәаақәҵаразы аҩганк рымчқәа еиларҵарц рыӡбеит. Раԥхьаӡа иргылан ахшыҩзышьҭра аҭоуп аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара Ҭемураз Хышба аҳәара ҟаиҵеит Урыстәылатәи акруизтә ӷбақәа Аҟәатәи амшын баӷәаза раадгылара азҵаара ахәаԥшразы. Анаҩс аҩганкгьы амеморандум рнапы аҵарҩит. Адокумент шьақәгылоуп жәпунктк рыла. Уахь иаҵанакуеит Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа ршәарҭадара аԥҵареи атуризм аусхкаҿы иактуалтәу аинформациа аимдареи. Ари ашәҟәы аус адырулон аамзы инарзынаԥшуа. Между Россией и Абхазией носят стратегический характер, союзнический характер. У нас динамично развиваются отношения в целом ряде отраслей, и туристическая отрасль здесь не является исключением. Мы знаем, что позиция руководства республики — создавать максимально комфортные и безопасные условия отдыха для наших граждан. И хочу отметить, и туроператоры, которые работают на абхазском направлении, тоже нам рассказывают, что постепенно, благодаря усилиям руководства Республики Абхазии, и туристическая инфраструктура там развивается, появляются новые гостиницы, развивается опорная сеть, обеспечивающая инфраструктура. И всё это, конечно, напрямую позитивно сказывается на росте въездного туристического потока на территорию Абхазии. Очень рада вас видеть, как я уже сказала, в стенах Ростуризма. Мы открыты, готовы всегда к сотрудничеству. Абхазия для меня уж точно совсем родной, можно сказать, регион, поэтому всё, что касается нашего наращивания двустороннего сотрудничества, поддержки и где-то обмена опытом, всё, что может быть необходимо с нашей стороны, мы с удовольствием всегда готовы будем вам предложить. Уважаемая Зарита Валерьевна, прежде всего хочу сказать, что мы рады сегодня находиться в Ростуризме, рады видеть вас. С нашей первой встречи прошло более 8 месяцев, когда при первой встрече мы с вами решили, что мы подпишем меморандум о сотрудничестве. Данный меморандум прошёл все согласования. Вот. Мы очень рады, что мы до сегодняшнего дня дошли. Но несмотря на это, в течение 8 месяцев мы поддерживали с вами контакт, вы всегда интересовались российскими туристами. Мы всегда давали объективную и честную информацию, за что мы вас очень ценим и понимаем, как вы тонко и правильно подходите к вопросам безопасности туристов. Руководство Республики Абхазия, Министерство туризма Республики Абхазия также считает, что безопасность туристов является приоритетом для нашей страны. Мы будем стараться сделать всё возможное, чтобы граждане Российской Федерации, а это подавляющее большинство отдыхающих, приезжающих в Абхазию, чувствовали себя комфортно и в безопасности. В этом вопросе у нас нету ни с кем противоречий. Хотел бы заметить, что когда я говорю слово «граждане», граждане России, хочу подчеркнуть, что более 90% живущих на территории Абхазии также являются гражданами Российской Федерации. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба усутә визитла Москва иҟазаара иалагӡаны аиԥылара мҩаԥигеит Урыстәылатәи Афедерациа ауаажәларратә палатаҿы. Уи иалахәын ауаажәларратә палата анапхгара реиԥш Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәеи. Ари аиԥылара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рминистрраҿы ирԥылеит официалтә визитла Аҟәаҟа иааз Урыстәыла афедералтә шәахтә маҵзура аҿынтә аделегациа. Ари аиԥылара алыршан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара иаку асоциал-економикатә қәыԥшылара ашьақәыргылареи ҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәреи аҳасабала. Аиԥылара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, иара убас аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Аделегациа иалахәны Аԥсны иаҭааит Урыстәыла афедералтә шәахтә маҵзура ахаҭарнакцәа, хадаратәла уи ахантәаҩра азылуеит Урыстәыла афедералтә шәахтә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Иулиа Шепелева. Иара убас ари аделегациа иахәҭакны иаҭааит Урыстәыла ихадоу анаука-инновациатә ҿыц аԥшьгаратә центр ахаҭарнакцәа, иара убас анапхгаҩы ихаҭыԥуаа. Иахьа атема хаданы иқәгылоуп Аԥсны аҩныҵҟа аконтрольтә-кассатә техника ахархәара аларшара иазку азҵаарақәа. Ари аделегациа уажәазы актәи раароуп ҳара ҳтәылахьы, аха анаҩс иара апрограмма ишарбо ала, хышықәса ирҭагӡаны аигәныҩра ҳамазаауеит, иацаҳҵоит ҳусеицура. Иԥсҭазаара далҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра аиҳабы, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, апрофессор абжьгаҩ Шьырбеи Кадыр-иԥа Царгәыш. Иара арҵага-методикатә шәҟәқәеи ахрестоматиақәеи дравторуп. Хыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратә усумҭақәа ҭижьхьеит. Шьырбеи Кадыр-иԥа 60 шықәса иназынаԥшуа аус иухьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Ари аамҭа иалагӡаны еиҵеиааӡеит зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку аспециалистцәа ҟазацәа. Напхгара риҭахьан адипломтә усумҭақәеи акандидаттәи адоктортәи диссертациақәа зыҩуаз. Аҵарауаҩ ирҵага-методикатә усумҭақәа арҵаҩцәеи астудентцәеи рзы хәы змам хархәагақәоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Шьырбеи Кадыр-иԥа иҭаацәеи иуацәеи. Еиуеиԥшым аамҭақәа зоуан, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ааникылон ҳуниверситет аҟны. Зны афилологиатә факультет адекан ихаҭыԥуаҩыс дыҟан, зны азыҟаҵаратә гәыԥқәа рфакультет ҳәа ҳаман, уи деканс дыҟан. Зны алагарҭатә ҵара апедагогикеи аметодикеи ркафедра аиҳабыс дыҟан. Нас убри, нас иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәс рҟынӡа Аԥсны апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра аиҳабыс дыҟан. Иазгәасҭар сҭахуп, ирацәаӡаны аҭҵаарадырратә ҵак змоу аусумҭақәа шаԥиҵаз. Иара иоуп аԥсуа аԥсуаа рҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны апедагогика аганахьала апедагогика адоктортә диссертациа зыхьчаз, убри аганахьала иара иахьа уажәы аӡегь дзаҵәны дынхоит. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны апедагогика аганахьала аԥсышәала арҵаҩратә факультетқәа рҟны апедагогика аԥхьара иалагаз. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны апедагогикатә ҭҵаарадырра иазкыз ашәҟәқәа, арҵага шәҟәқәа ҩба ҭзыжьыз астудентцәа рзы. 200 рҟынӡа анаука усумҭақәа аԥиҵахьеит. Урҭ рҟынтәи иҟоуп быжьба-ааба рҟынӡа ашәҟәқәагьы. Иара абарҭ зегьы рнаҩсангьы ииашан ааӡара ду ҟазҵаз уаҩуп. Ааӡара ҟаиҵеит ауниверситет аҟны, ааӡара ҟаиҵеит иҭаацәара аҟынгьы. Аиаша шәасҳәап, иаартны иҭаацәа дырцәыӡит ааӡаҩ ду. Ҳара ааӡаҩ ду, аҭаацәа зегьы еимакны, еидкыланы измаз. Ҳара даҳцәыӡит ауаҩ хатәра, аҵарауаҩ хатәра ду. Сара дысцәыӡит гәык-ԥсыкала исзыҟаз сҩыза. Ахәыҷы жәларбжьаратәи имш азгәаҭара аламҭалазы ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Асида Шьаҟрыл лофис аҿы имҩаԥысит хықәкыла ахәыҷқәа рыцхыраара знапы алаку агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара иалахәын агәыҳалалратә еиҿкаарақәа Кьараз, Ашана, ахәыҷтәы фонд Аԥсны, ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ рхаҭарнакцәа. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Ҳасида Шьаҟрылԥҳа илҳәеит афондқәа ауадаҩра иҭагылоу аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ацхыраара шрырҭо. Ус еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа маҷым Аԥсны, маҷк иадамхаргьы рыдунеи арлашара шәара ишәылшәыршоит, лҳәеит лара. Шықәсыла аус зуа ахеилакқәа, аҭаацәара ацхыраара рызҭо, ахәыҷқәа ацхыраара рызҭо, ацхыраара имаҷӡам ихырҭаху азҵаарақәа, ашкол ахь имцо ыҟоуп ахәыҷқәа, аҭаацәара рыцҳара иҭагылоу ыҟоуп, ачымазарақәа ирацәаны измоу ыҟоуп. Убарҭ зегьы рхала убри зегьы аӡбара рцәыцәгьоуп. Иҟоуп Аԥсны имаҷымкәа ауаа, агәыҳалалратә аусқәа рызнапы иадкылоу. Убарҭгьы рызегьы иаҳзымдыруазаргьы, рызегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, убарҭ иаҳдырыр ҳҭахуп, ицәырҳгар ҳҭахуп, убригьы ҳгәы иҭоуп. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Асида Шьаҟрылԥҳа илҳәеит аԥхьаҟа ргәы ишҭоу агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рзы апремиа аԥҵара. Иазгәалҭеит ҳтәылаҿы ишырацәоу агәыҳалалра аиҿкаара знапы алаку ауаа. Афондқәа рхаҭарнакцәа рнапаҿы ирылҭеит аҳ аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Иаҳҭахуп ҳара ауаа рзинқәа рыхьчара знапы иадкыло ауаа апремиагьы ишьақәҳаргыларц убарҭ рзыҳәан акы, раԥсарагьы, убри раԥсарагьы иаҳҭарц ахәшьара, Зураб Ачба ихьӡала иҟаҳҵарц. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа ҭабуп ҳәа ахылҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәар сҭахуп Сида Георги-иԥҳа Шьаҟрыл, насгьы лара аус лыцзуа зегьы иҟарҵо ауаҩы изинхьчара аганахьала, сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аинститутқәа русура Аԥсны иахьауа, уи даараӡа акрызҵазкуоуп. Ас еиԥш аиԥылара раԥхьаӡа акәны еиҿкаан, аԥхьаҟагьы уи ацҵара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада амаӡаныҟәгарҭа аиҳабы Леон иорден занашьо аинрал-маиор Виачеслав Анқәаб. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусзуҩцәа Виачеслав Дикран-иԥа ииубилеи идырныҳәалоит. Иҭабуп ҳәа иарҳәоит шықәсы рацәалатәи иусуразы. Шәус гәыкала шәахьазнеиуазы ҳаҭыр ду шәықәуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчаразы шәгылеит. Уи ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рҿы шәџьабаа рацәоуп. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵарамза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.